Paul nih a nolh ṭhanmi cu a hme hlei a hme a hme panganak zawn ah a nawl kan ngaih lo ruang i thlarau lei kan thih lio ah khan Khrih sinah cun a kan nunter a ti. Hika zawn ah hin zei bantuk hmanthlak dah kan hmuh kan ti si ahcun thawhṭhannak hmanthlak kan hmuh. Thawhṭhannak nunnak ah khan thawhter ṭhan kan si ti. Thawhṭhannak hmanthlak cu Paul nih Roma ngan paruk chungah khan fiang tein a kan cawnpiak. A chimmi cu paruk pali Roma ngan paruk relnak pali in paruknak tiang kan hmuhmi cu tihin tihin a ti. Cucaah ti chung i tipilnak kan vung in ah khan amah he vuiṭi kan si i a thihnak ah khan kan thi ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrih cu Pa sunparnak in thawhter nih Pa sunparnak ṭhawnnak nih a thawhter bang khan kannih zong nunnak thar ah kan nung ve lai. A thihnak ah amah he kan thihṭi ahcun nunnak i thawhter a sinak ah kannih zong thawhter ṭi kan si ve lai. Kan minung hlun cu vailam cungah thah a si cang ti kha kan hngalh. A sualmi kan minung hlun zeicahdah thah a si ti si ahcun sualnak sal kan si tinak kha lo ding caah a si ti. Kolos a ngan pathum he pakhat pathumnak zawn ah Paul nih a nolh ṭhanmi cu nannih cu Khrih sinah nunnak ah khan thawh nan si cang. Cucaah Pathian orhlei kam i Khrih nih a bawi ṭhutdan cung i a ṭhutnak vancung khua i ummi thil tu kha nan lung in i seh chih hna u. Hi vawlei cung thil hi si loin khika thil tu kha ruat hna u. Zeicahtiah nan thi cang i nan nunnak cu Khrih he Pathian chungah aa thup. Nan nunnak taktak cu Khrih kha a si i amah cu a langh tikah nannih zong amah sinah cun nan lang ve lai i a sunparnak cu nan i hrawm ve lai a ti. Galati dal hnih relnak pakulnak zawn kan hmuh ṭhanmi cu kei cu Khrih he a vailam tahnak ah khan thah ka si cang. Atu a nungmi hi keimah ka kha ka si ti lo, ka chungah a ummi Khrih tu hi a si deuh a ti. Atu a nung i atu ka nunmi nunning cu a ka daw i ka ca nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawng ka nung a ti. John a ngan hlei khat 25 26 nak zawn kan hmuh ṭhanmi cu Jesuh nih Martha cu thawh i keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Keimah a ka zummi paoh cu a thi hmanh thi sehlaw a nung lai. Cun ahohmanh a nung i keimah kha a ka zummi cu a thi bal lai lo. Hihi na zum maw? tiah Jesuh nih Martha cu a ti. Hika zawn chungah kan chimmi, kan relmi a tlang kan kawm a si ahcun Jesuh Khrih he vailam cungah thah ṭimi kan si. Jesuh Khrih he vui ṭimi kan si. Jesuh Khrih he nunnak thar ah thawhter ṭhanmi kan si bantukin kan Khrih kan Khrihfa nunnak zong hi Jesuh Khrih he a nung ṭimi kan si. Khrih he thah ṭi ka si, Khrih he vui ṭi ka si, Khrih he thawhter ṭi ka si natein Khrih he ka nung lo ti ngah lo. Khrih he thah ṭi kan si, Khrih he vui ṭi kan si i Khrih he thawhter ṭimi kan si a si ahcun Jesuh Khrih he a nung ṭimi zong kan si ti hi Cathiang hmang in tuzan nan sinah a thar in van chim ṭhan ka duhmi si. Thah cu kan si ko kan ti. Jesuh Khrih he vui ṭi ka si ko kan ti, tipil kan ing, kan tho ṭhan ve, thawh Jesuh Khrih thawh ṭhannak hmanthlak bantuk in. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih he kan nung ṭi taktak maw? Kan nunnak ah Jesuh Khrih hawikomhnak kan ngei maw? Jesuh Khrih he pehtlaihnak kan ngei maw? Kan mitsur ruang taktak a simi Jesuh Khrih he pehtlaihnak kan ngeih lo si ahcun kan ro kan car lai Pathian sunparnak zeihmanh kan nunnak ah lang kho lai lo. Sihmanhsehlaw mitsur ruang taktak a simi kan hrampi kan nunnak hrampi Jesuh Khrih he pehtlaihnak kan ngei i Jesuh Khrih ah kan nunnak hrampi kan bunh a si si ahcun Jesuh nih chim bantukin thei an tlai i cu an theitlainak cun Pa Pathian nih sunparnak a langhter e ti. Cucaah cun keimah ah hin i pe u, keimah lo in zeihmanh nan tuah khawhmi um lo e tiah Jesuh nih John 15 nak zawn ah fiang tein a langhter. Pathian Jesuh Khrih he pehtlaihnak kan ngei maw? Jesuh Khrih hi kan nunnak hrampi a si maw? Jesuh Khrih he nifatin kar kan hlang ṭi maw? Jesuh Khrih hawikomhnak kan ngei maw? Kan nunnak i amaru bik hi kanmah maw kan si Jesuh Khrih dah a si nihin ni caan ah kan tuahmi thil vialte hi kanmah ca maw kan tuah Jesuh Khrih caah? Bawipa sunparnak caah maw kan tuah kanmah caah kanmah min ṭhatnak caah kanmah sunparnak caah? Kanmah nih kan tuahmi le tuah lomi kha biapi lo. Pathian nih a tuahmi kha a biapimi si. Kanmah min kha biapi lo, Jesuh min kha biapimi si. Kanmah sunparnak kha biapi lo, Jesuh sunparnak kha biapimi si ti hi tuzan ah a thar in van in chim ṭhan hna ka duhmi si i tuna ka van chim cang bantukin nunnak taktak cu Jesuh Khrih a si caah a thimi lung bantukin a hakmi zeihmanh a thei lomi Pathian he a pehtlaihnak a ngei lomi kha vawlei he ai hawikommi kha Satan pa he Satan pa tlongleng ṭimi Satan nih ukmi kha a pumsa duhnak khua a sami kha Jesuh Khrih ah nunnak he le thawhter ṭhan a si tikah cun a nunnak cu vawlei ah khan si ti loin Satan lei ah khan si ti loin a pumsa duhnak lei ah khan si ti loin Pathian nih pehtlaihnak ngei ti lo kha si loin Jesuh Khrih kha a si cang ti hi tuzan ah nan sinah a thar van langhter ṭhan ka duh ka duh i Jesuh nih John pahra hlei pahra nak zawn ah chimmi cu John a ngan pahra mi pahra nak zawn a chimmi cu mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawngah khan an ra. Kei cu nunnak kha nan ngeih khawh nakhnga ding ca duhdim nunnak te nan ngeih khawh nakhnga ding ca ka ra e a ti. A fawinak cu si ahcun nunnak nan ngei lo. Thlarau lei ah mithi nan si. Sihmanhsehlaw ka ratnak a ruang cu nunnak nan ngeih nakhnga ding ca a si e a ti. Nunnak nan ngeih nakhnga ding ca life I came so that you may have life, not just life but abundant life. Duhdim nunnak nan ngeih khawh nakhnga ding ca ka ra e a ti. Jesuh a rat hnawhchan cu nunnak kan ngeih nakhnga ding caah a si. Cucaah Jesuh Khrih kan ngeih lo a si si ahcun nunnak kan ngei lo. Thlarau lei ah a thimi, lung bantuk in a hakmi, pehtlaihnak zeihmanh a ngei lomi, khuachia fa, Satan nih ukmi, pumsa duhnak khua a sa i Pathian thinhunnak tangah um menmenmi kan si ti hi nan sinah langhter ka duh i kan thi le kan thi le kan lo ta ko la. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a ngeimi nunnak thar a ngeimi hna cu a zungzal in Pa Pathian he vancung khuadawh ah an umṭi ṭhan lai, an tlongleng ṭhan lai ti kha hika zawn van langhter ka duh. John a ngan pakhat hme palinak zawn ah kan hmuh ṭhanmi cu bia cu nunnak hram a si a ti. Phunnak a chim ṭhan si ahcun Jesuh cu nunnak hrampi a si a ti. The word is the source of life a ti. Nunnak hrampi a si ti. Nunnak kan ngeih a si si ahcun cu nunnak cu Jesuh Khrih sin lawnglawng a ra ti hi nan sinah langhter ka duh ṭhanmi si. John a ngan 14 a hme paruknak zawn ah keimah hi lam le biatak le nunnak ka si e a ti. John a ngan paruknak zawn ah keimah hi nunnak changreu ka si e a ti. Nunnak changreu ka si. Kolos a ngan pathum he pathum palinak zawn ah nan nunnak taktak cu Khrih a si a ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Nan nunnak taktak cu vawlei a ti lo. Nan nunnak taktak cu nan pumsa duhnak kha a ti lo. Nan nunnak taktak cu nan nun nan nunnak in nan ngeih le ngeih lomi ah khan si lo. Nan dirhmun ah khan si lo. Nan sining ah khan si lo. Jesuh Khrih nan ngeihmi ah khan nan nunnak cu um e a ti. Kan nunnak cu Khrih dawtmi u le nau hna, nu le pa hna, Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih ngeih hi chuahchan ngeih a si. Jesuh Khrih ngeih hi nun hnawhchanmi ngeih a si. Jesuh Khrih kan ngeih lo a si si ahcun mithiruak bantuk santlaihnak zeihmanh Pathian caah a ngei lomi kan si. Cucaah cun Jesuh Khrih sin zumhnak in kir hna u sih law Jesuh Khrih hi kan bawi le kan nunnak ah i ser ko hna u sih. Mifir cu hrawh duh le thah duh an ra. Phundang a chim hna si ahcun vawlei cu hrawh duh le thah duh menmen ah Satan pa nih a serap cia dihmi si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu duhdim nunnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah a rami a si. Jesuh Khrih hi kan nunnak a si lawnglawng ah lungdiriamhnak kan ngei lai, hnangamnak, daihnak kan ngei lai. Jesuh Khrih kan nunnak a si lo si ahcun kan duhmi poah tuah ko sih, zeitik hmanh ah lungdiriamhnak satisfaction timi kan ngei kho lo. We always gonna be empty and kan herh peng lai, thil pakhat khi kan hlam peng lai, kan tuah lai, caan zeimawzat a nguh lai. Sihmanhsehlaw it's not gonna last long. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih sin a rami lawmhnak, daihnak, hnangamnak, nunnak lawnglawng hi a hmunmi a si ti hi nan sinah langhter ka duh i Peter nih a chim bantukin Jesuh Khrih a ngeimi hna cu an chungah an lungthin ah holh in chim khawh lomi lawmhnak an ngei a ti.